PTA Kota Panjang. Kali ini saya coba pakai pensil dan beberapa umpan lainnya. Ini ada saya satu tip ini, tip umpan ya. Saya ada punya spinner bait tuh, buat sendiri ya, buat sendiri. Nanti tutorialnya cara buatnya saya kasih tahu ya. Nah, sekarang saya punya spinner bait itu biar actionnya lebih menarik lagi dan lebih bergaya. Saya coba pakai ini ya, ini dari Shimano ya, Shimano. Kita buka ya. Ini sebenarnya sih bagusnya untuk mancing ikan gabus, tapi ini untuk buat mainan spinner. Ini dia. Ya, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya, 6 piece. Kegunaannya gunanya ini ya. Ini gunanya kita itu buat mainan yang di bagian hooknya ya. Nah, di sini dia. Masangnya seperti ini. Kita ukur dulu, kita lihat begini. Di sini ya, ini sebenarnya enggak sesuai kebesaran sebenarnya hooknya kebesaran. Ini bagusnya kan buat hook yang kecil. Oke, bagian depan terus seperti ini. Ya, biar untuk lebih mempercantik lagi gitu ya, actionnya seperti apa. Oke, mari kita coba.
Maju. Strike bro. Kecil. Jalan. Maupun video tumbang. Lumayan. Sekilo. 1 kilo men. Sekilo aja ya, pensil bagus.